Brahmanagar Bazar Community Hall o IPFT ni Tipraland Awards Program, tei tini oro phai manjak phaijak tini ni sobhapoti, ekebare twiphang, chini borom gwnang Uttom Debbarma, bono paiphlaiya hambai. Tei chini party IPFT Central Committee no, chini General Secretary, chini Sir Sopon, tei chini agini kwcham ex General Secretary, chini Sir Suranjan, TKS, chini youth ni President Bikash Debbarma, tei AGS rok, tei chini Jampuijala RD block ni VC chairman, chini Da Niranjan Koloi, tei joto dais o achukjak joto leader rokno paiphlaiya hambai, tei tini oro phai manjak joto division ni no chini takhuk tei bukhuk chwngno belai no hambai, tei chini media borokno paiphlaiya hambai. Tei chini Arokkha Doptor borok chwngno oro phai security khai tongmani bagwi, chwngno security tongmani bagwi bono paiphlaiya hambai. Hwnkhe bwskango kisa kok sajak abo ang short speech no khainai, bisi to lok rwglak. Ani kok narwkmung obono tongnai. Chwng jebabe tini oro program khaikha, obo actually ani thani khe IPFT ni obo joto tini phainai rok, borok wngkha IPFT ni Tipraland chobani bagwi obo ekdom RCC pillar. RCC pillar, o borok tai kunu jaga, mane tai tini oro phainai rok. Borokno ang paiphlaiya hambai ma rwo. Tamni bagwi hinkhe chwng aswk tini poreo chwng omo hai program division by division miliwi khlai mamani khub kom no. Tamni bagwi hinkhe tabuk chini bwskangni Tipraland ni chobarokno tei bwskango abuk tangnani bagwi chwng oro tini chaita division no twiwi jebabe chwng kisisa phano samung humung nok yakarwi phai oro tini chwng kuthumwi mankha, aboni bagwi norokno paiphlaiya tei hambai tei Tipraland ni salute phunukno. Ani koimung obono tongnai. Chwng kunu uananani kwrwi, kunu kirinani kwrwi. Chwng bwskango samung abugwi samung ma tangnai. Chwng leader hwnkhe leader no, leader ni je leader ni word, o word ni daitto tamo tong, omo chwng uansugwi tongnani nangnai. Ar nwng ang jodi se phan thansa khe, kha baksa khe, chwng jodi bwskango abuk thana hwnkhe nwng bai ang hamjakmung hai khe ba kha thansa phan kwrak khe chwng bachaui bwskango abuk thana nangnai. Oro kebo ang ma sao, kisita kebeng phaio, phaio phano abo bai chwng kunu mungsa wngjakya. Aini ulo chwng sajak, oro sara Brahmanagaro, ei je Bisramganj yang, Bisramganj yang joto sorok nar se hinmano. Bwsrai Debbarma saichung sa agi Tipraland ni choba khaio. Bini pore twrwk twrwk borok phaikha. Tabuk bo chwng khaio, khaino thanai bwskango. Aboni bagwi nobar watwi phaibo, phiran bogibo, Tipraland thwinai. Aboni bagwi norok kunu kha ta thwidi, takhuk tei bukhuk song. Kebeng mung phainai no, kisa misa phainai. Abo bai mung sangani kok kwrwi. Tripura rajyo o first, abo to sanani nangya, chini borokno sabo sisa rwkha. IPFT phaiya hwnkhe tabo sak jora Tiprasa bo halo soi tongo, saijaman, abo jotono saimano. Haiphano ang aswk bising korona ang sana thangliya. Tamni bagwi hwnkhe jotono abo saimano. Chwng teibo phan kwrak khe bachana nangnai. Chwng nangkha khe agi teibo kotor choba khai phaikha IPFT. IPFT je struggle khai phai tong khlaikha. Tabuk sak jora TUJS ni bade ei Tripura o kuno regional political party khlai maya kho. TUJS ni pore IPFT khaio Tripura rajyo Tiprasa ni ostitto lorai khainani bagwi, ostitto narwknani bagwi. Ei TUJS ni pore sao phai hwnkhe IPFT saichung, IPFT ni si khlai mankho. Tamo IPFT ni pore kwbangma political party tongo. 2017 o lagatar 10 din, 10 din rasta roko andolon khlaikha. Aboni pore kebo khaita mankha. Kintu IPFT no mang naisigwi yasi sunani kok sakha. Tipraland phalka, Tipraland kwmai thangkha hinwi kok sakha kwbangma leader, kwbangma political party. Kintu Tipraland wngkha abo sadharon maniya. Hwnkhe o Tipraland tongnani bagwi nini ani phan nango, nini ani kha thansa nango. Aboni bagwi chwng teibo bwskango abo wngna hwnkhe hamjakmung bai chwng phaina nangnai. Chini agini borok, agi chwngbai himnairok teibo kwlaiwi tongo, nogo achugwi tongo, chwngbai communication tongo, haiphano baksa phaiya. Tamni bagwi kebo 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 nok nukhungo cholinani kisa obostha kharap wng thangkha. Abo hai chini leader rok kwbangma wngkha. Bwkha tongphano phaimaya, achugwi ma tongo. Aboni bagwi borok bo phainai jorao chwngbai baksano, teisa chwngbai kha baksa khai chwngno jora rwphainai borok chwngno kok rwi tongo. Aboni bagwi protek division, chini joto IPFT ni division tongmani, chwng jotono chini agini borok je agi swngbai himwi tongnai, borokno chwng mankheno wngo, chwng alada borok chwng tei nai wngya. Tamni hwnmale, agi borok baino chwng party IPFT no andolon khlai tani o, je kunu movement khlai tani o, chwng borok baino khlaio. Kintu tabuk kwbangma nugwi tongo, sawi tongo, si tongo, haiphano chini borok abo yang tongo. Tamni bagwi chwng o borokno ma bujoknai. Chwng satai tongo chini leader wngwi, chwng communication narwknai tongo. Aboni bagwi ang abono message rwnani bisingo Bisramganj division wngwi phainai salo oro chini GS tongo, chini sir sokol phai sokpaijak, chwng division ni abono kok rwnani muchungo, abono bini thani chwng kwchanani muchungo. Phainai salo aswk bai thakla, ei Bisramganj amchaio, teibo IPFT o, teibo kwbangma phainai ni phainai, aswkno ang nokni kok rwnani muchungo. Aboni bagwi joto tabuk tai bumsong, ang norok tai bisi kok sanani muchungya, sajanai khe kwbangma ni tongo. First time kisa kok ma sasinai khe first ang IPFT Tipraland sombonde je sinimani. O sir songni, oro tini sir tongo, bongni bisingtwi ang sinio. Aphuru bo MBBWS khai tongo. Khaiwi yang Jompuiti khaiwi borok YTF ni committee khao. Aphuru ano Jompuijola block ni YTF o dakha, committee chongkha. Hwnkhe borok bai khe Tipraland ni annual program khaikha. Khaite khaite aphuru nini Tipraland ni chobao ang yapri bero 2011. 11 ni ang chwng 2011 ni. Hwnkhe chwng ayang Simlung, Ompi, arogo state conference rok wngkha, a jaga rogo chwng thangkha. Hwnkhe aboni bagwi tabukbo chwng bwkha baya chwng himwi tongo. Bwskango teibo chwng hai leader teibo phainai, aboni bagwi ang abono kok kwchana muchungo. Kunu kirinani kwrwi, kunu laisinani kwrwi, tei sara Tripura o IPFT ni hojlai singsanai rwnani rwnai hai se. Aswk kok saino jotono no Tipraland ni chibai tei hambai joto takhuk tai buksuno khulumung yapharwi ani thaichini kok samani orono mwthaka jotono hambai. Hwnkhe tabuk ai chini bwskango kok narwkgwi chini Jompuijola RD block ni chini vice chairman chini da Niranjoy Koloi koino, koyo bwskango kok narwkna bagwi. Tini 4 tarik November, sara Tripura district o no district level program khlaijagwi tongo. Tinini o Sipaijala district ni program ni borom gwnang sabhapati tai bo nijino o Bisramganj ni bo division president tai tinini panda ni bo bono president. Bono puilano paiphlaiya hambai. Taibo hambai maro tinini o pandani narwai okra wngwi phai manjak phainai chini party ni General Secretary borom gwnang Sir Swapan Debbarma. Taibo phai manjak phaikha CAC ni invited member borom gwnang Sir Sukoranjan Debbarma. Taibo phai manjak phaikha Youth IPFT Central Committee ni President chini takhuk Bikash Debbarma, tai joto ang khoroksa khoroksa khe sinimung rwglak, karon kwbangma leader rokno oro kok sanai, joto Central Committee ni member rok, division ni president, secretary rok, waisa baino jotono no paiphlaiya hamjakma tai chobani chibai. Ang aswk kok kwbang saglak. Chini tinini je o awareness program tamni bagwi khlaijak kha, tamni bagwi khlaijagwi tong, obono puila sinani nango. Chwng maximum no oro leader. Tobe hai phano ang obono sanai. Chini IPFT ni uansukmung, bini nasikmung kaisano buini hai 12 dopha, 14 dopha, 13 dopha, abo hai. Bobo hai chini target je chini goal omo wngkha ADC area no base khlaiwi kwtal haste swnamnani. Buini hai 12 dopha, 13 dopha dabiya, chini wngkha single no demand Tipraland. Aboni bagwi chwng kwchar majarogo poribesh ni onusare, situation onusare kebo kebo nokni ongkhorliya, nogo achugwi tongkha, obo hai rok kwbangma no tongo. Besirbak khlaiwi tini je oro nasingwi nainaimani ani Takarjala division no mwkra mwkra nukla. Poribesh ni onusare ek somoy nogo achugwi tongkha. Tini kwbangma no phaikha. Ang Takarjala division ni president secretary rokno ang salute rwo. Tai kwbang oro sokpai porjonto baksa phone khlainai khlai tongo. Dara chwng phainani hwnmani chwng phaimaliya. Tai saphuru, tai saphuru no chwngno ta khibi sidi. Chwngno jesa khe phano twi di. Oro sokpai porjonto phone phai tongo. Belai kha khatungmani kok. Chwng tabuk kebono kirina nangya, kebono lachina nangya. Chwng je IPFT rok dabi demand khlai tongmani, bui bai walainani ya, bui bai toklainani ya. Chini lokho lokho Tiprasa rokno mwthangnani bagwi se. O nono domki rinai, nono bunai, bini bagwi bo chwng khlai tongo. Chwng Tipraland mankha hwnkhe nwng khe oro tonglak diba? Ha? Chwng Tipraland mankha hwnkhe nwng bo tongnai ble oro no? Nono khibibo chwng Tipraland sanya, nono sohono chwng Tipraland bo sano. Ha? Aswk nwng situng. Ani ukologo tai o chini chief guest rok borok thani chwng teibo kok kaham kaham salainai, tai teibo kok kaham kaham khnalainai, aswk kok saui no ani kisisa kok samani orono mwthak rwkha. Hambai, jotono khulumbai. Belai no hambai, chini bwskango kok narwkmani bagwi. Hwnkhe phaidi chwng tabuk kok khnalaina. Chini GS sir, chini tere jaga program tongmani bagwi, o jorao bono bwskango kok sanani bagwi chini GS no ang jora yapharo. Indigenous People Front of Tripura, IPFT bai twiduljak sara Tripura rajyo o tinini hai o dino atta district o district wise IPFT, IWFT, Youth IPFT, ATISA, IMW, bebak mililaiwi sara Tripura o tini 4 tarik November 2025, ek historical day. সারা রাজ্যব্যাপী আজকের এই দিনে আইপিএফটি এবং তার শাখা সংগঠন 2009 থেকে যে টিপ্রাল্যান্ড মুভমেন্ট শুরু করে এসেছে, আজ এই টিপ্রাল্যান্ড আন্দোলনের সেকেন্ড ফেজ, দ্বিতীয় পর্যায়ের আন্দোলন আজকে তারিখ থেকে শুরু করতে যাচ্ছে takhuk tei bukhuk song. Obonino kaisa part wngwi tini Sipaijala district ni Pramod Nagar community hall o charta division, Takarjala division, Pekuarjala Janmejoy Nagar division, Kathalia Mirza division, tei Bishramganj IPFT division, charta division miliwi tinini ei pandani bisingtwi, je pandani bisingtwi Tipraland ni second phase je movement suru khlainani thangwi tongo, o pandani chairman, pandao phai manjak phainai, chini IPFT, IWFT, Youth IPFT, ATISA, tei IMW ni jotto adong song, ang tei bumung puyai, paiphlaiya norokno hambai yapharo, tinini o pandao phaiwi, bwskangni chini jordar andolonno chengwi rinani je pandao phai sokphaimani bagwi norokno paiphlaiya hambai. Tai o pandao phai manjak phainai chini je security jara tongnairok, borokno paiphlaiya hambai, chini program no naithok khlai twlangnani bagwi borok chwngno sohojogita khlainani bagwi phaijak. Press media বন্ধুদের ধন্যবাদ জানাই। আজকের এই ঐতিহাসিক দিনে আইপিএফটির এই প্রোগ্রামকে কভারেজ করার জন্য আপনারা এসেছেন, আপনাদের অজস্র অজস্র ধন্যবাদ। Ani tabuk south o tei kisa program tongmani bagwi ang kisa swkang kok ma sakha, boni bagwi besi kok logriglak, ani slai chini youth IPFT ni president tongo, chini ani ata khachuksa ata Dasuku tongo, bo agi TUKS ni general secretary. Tabuk IPFT ni CEC ni special invitee member, borok kok narwknai, paisukyawi, kebo ta thanglaijadi. Tinini o dino sudu IPFT ni kormokorta simiya. Gana o tongnai jotto takhuk tei bukhuk song, Pramod Nagar bazaro tongnai jotto takhuk tei bukhuk songni proti Takhuk tei bukhuk song, Tripura ni itihas norok sai mano, tabukni bortoman bo norok sai mano. Ang kok sanani swkang norokno kaisa message rinani thang tongo. Bwskang 2026, 2026 ni swkang এই ত্রিপুরা রাজ্যে বড় ধরনের রাজনৈতিক পরিবর্তন হতে চলেছে। 2026 ni swkang Tripura rajyo boro dhoroner rajnoitik poriborton wngnani bwkhak thang tongo takhuk tei bukhuk song. Ei rajnoitik poriborton kwbangma rajnoitik dol, pasapasi kwbangma borokno confuse khlaiwi toiri khlaiwi manno. Norok lama ta korodi. Tangwi hinkhe chwng jottono sai mano, Tripura rajyo o ADC elakano twiwi Tipraland rajyo IPFT 2009 o tamni bagwi sanmani nangkha, abo chwng kaham khlai sai mano, aboni je mul karon. O Tripura o Tiprasarok majority 80%, 100 jona o 80 jon no Tiprasarok tong tongmani raja amolni phuruni simi. 1971 sono jephru Bangladesh no sadin khlainani bagwi Bharat bai Pakistan juddho wngkha, aphuru lokho lokho, prai 15 lokho phatarni borok ek juge Tripura rajyo o habwi riphaimani bagwi chwng oro 5 lokho tongthokjakmani, abo 15 lokhoni chapo khlaiwi chwng kom wngwi thangkha. Gonotontro o bhutabhuti bai sorkar gothon wngo, kintu chwng kom wng thangmani bagwi bhutabhuti bai chini ichha twi chwng sorkar gothon khlai manliya. Je karone Tiprasarokni ha, bini development, bini ostitto, bini identity no mwthang tongnani bagwi je sorkar chongjago, a sorkar rok daitto naliyani hwnwi twrwk twrwk chwng oro kwmaui thang tongo. A kok 2009 ni simi chwng philwi kok pirlaiwi phaimani taisingani slai swkang ani khachuksa ang phaiyung Pusrai norokno sai khwnarikha, bo 2011 ni simi ei Tipraland movement no kwrwngjak. Chwngno bono yak romwi yak tolsai kario, tabuk bo bo chwng bai movement khlai tongo. Boni bagwi Pusraini bagwi phaidi chwng, karon chwng oro rutuk phaiphuru bono no puila mano, tei kebo no manya kho, boni bagwi pal khlai Pusraini bagwi chwng yapha khoroknwi nai. Kintu norok jottono sai mankha, thangnai koyek din swkang, koyek mas swkang, Bangladeshi go back, Bangladeshi rokno oro illegal immigrant rok ma tongya, kwbangma dhoroner andolon nukha na takhuk tei bukhuk song. Chwng abo 2009 no sai mankha. Age 1971 sonni 25 tarik March jora hwnkhe no aboni slai swkang je tongnai rok se Tripura ba Bharatni nagorik. Tabuk Bharat Sarkar ain songsodhon khlai rikha 2025 jora je phainai, 24 jora je phainai, bobo tabuk ei Tripura tei Bharatni nagorik wngkha. 71 sonni andolon khlaibo khlaibo se pul manya kuchuk. Abo tabuk 2024 jora wngwi thangkha takhuk tei bukhuk song. Kintu nwng 2024 jora no rwkhlai di. Abo to bad no ridi. 1971 sono je phatarni borok hapainai, a borok rokno rwkhlai rohormani pore phano se chwng majority wngliya. Abo chwng 2009 no sai mankha obo hai ghotona wngnai. Boni bagwi chwng chethrwi nailikha. Tiprasa mukti mannani ekmatro single kaisano dabi tongsio. Je dabi mankha hwnkhe chwng tei Roman script ni bagwi bo sirok khongna nangliya. Phatarni borok rokno go back bo hina nangliya. Chini hospital chwngno khulugwi chaloknai. Chini court chwngno chaloknai. Adaloto chini Kokborok baino case wnglainai. Ukil rokbo Kokborok baino mamla lorai khlainai. School o bo Kokborok baino porinai. Joto dokan pat joto Tiprasa no wngnai. Obo wngnani ekmatro sombhob ADC elakano twiwi Tipraland rajyo mankha hwnkhaino obo sombhob. Obo sara chini oro tai kunu dabi andolon khlaimani abo sudu sudu leng pranani sara tai kunu goti kwrwi. Boni bagwi tabuk 99% wngkhe be je illegal migrant ni movement, onek kisu movement ni nukmani pore bororok clear wngkha, tei bo kaham khai sai mankha je Tipraland IPFT rok 2009 sono je andolon khlai langmani ei Tipraland dabi abo sara Tiprasa no tai mwthangwi manliya. Joto Tiprasa, 99% Tiprasa rok obo bujikha. Boni bagwi o bujijak joto Tiprasani bagwi IPFT no yachak sogo, tei yapha phurogwi phaidi chwng borokno yachak songnai takhuk tai bukhuk song. Jotono pal khaiya phani takhuk tai bukhuk song. Ang yapha phurokdi himani karon tongo. Tini sara Tripura rajyo o hajar hajar ei Tipraland sara tai Tiprasa banchiliya hinwi swmai tangwi hajar hajar borok sara Tripura rajyo o sudu hajar hajar borok ya kwbangma netritto agi jara IPFT khlai thangnai obo hai tabor tabor neta sara Tripura o tini 4 tarik November 2025 o join khlai tongo tabuk tai bukhuk song. Haidi sara Tripura ni bagwi jotono chwng pal khai yapha khoroknai tai waisa tabuk tai bukhuk song. Kintu o jaga phaiwi ang kok khnakha. Kok khnanani swkang ang norokno 5 minute no tinini lecture rinai takhuk tai bukhuk song. Ei IPFT ni Tipraland demand no kwbangma bororok sai mankha. Tipraland jodi mankha hwnkhe oroni Tiprasarokno tai painai kwrwi sara Bharat borsho o number one ni condition o thangwi mano o jat. Tangwi hwnkhe obo 5000 bosor raja bai chalokjak o jat. Je jatni raja kwrwi sei Mizo 1987 sono rajyo manma bai Bharat borshoni jottoni ek number sikkito wngwi thango hwnkhe ei 5000 bosor raja bai chalokjak ei jat. O jatno Bharat borshoni jottoni slai unnoto jat wngwi thangnai obo sai manmani bagwi 2019 ei Tipraland no sokomornani bagwi boro dhoronor chokranto cholikha takhuk tei bukhuk song. Ei Tipraland jodi mankha hwnkhe o jatno tai paiglak, kono jagao paiglak. Aje ei Tipraland no sokomorli khinma nangnai. Boni bagwi chwng jotono sai mano 2016 o Astabal Moidanni ghotona takhuk tei bukhuk song. 2016 o jephru Tipraland ni rally o Agartala sohoro dalan saka theke suru khlaiwi dokanni bororok nongkhorwi hamla khlaikha. Sara IPFT Tipraland hamjaknai rokno Astabal Moidano totally hopung griho bondi khlaiwi chobwi toni rijakha. takhuk tai bukhuk chwng. Bamfront sorkar tongo aphuru. Andolon porjonto khlainani riliya ei CPM sorkar. Aphuru uansuk laikha 2016-17 o. CPM jodi Tripura rajyo o tongkha hwnkhe Tipraland dabi rina to dur. Tipraland andolon porjonto khai rina riglak. Boni bagwi puila Tipraland andolon khlaina hwnkhe CPM Bamfront namok ek jontrono Tripura rajyoni khitarwi ma rohornai. Ei Tripura rajyoni khitarwi rohornani bagwi IPFT simi bai chukya. Andolonno mwthangwi tonna hwnkhe kuno ekta jatiyo dolni sahajyo ma nanai. Obo chinta khlaiwi Sir NC Debbarmani netritwe aphuru je IPFT, BJP, je BJP ni oro yarwng porjonto kwrwi, je BJP ni oro village committee ni member porjonto kwrwi, sei BJP no yak romwi Tripura rajyo o sorkar aswkni rikha takhuk tai bukhuk chwng, Bamfront namok ek jontrono utkhat khlai rohornani bagwi takhuk tai bukhuk chwng. Chwng sophol. Tini oro je Tipraland ni kok je chwng sirakhogwi tongmani, tini Bamfront jodi tongkha hwnkhe chwng o andolon tini oro phai kok sai tong manglak khamon. Kwbangma kormochari jara Tipraland no hamjaknai, ei kormochari jotono suspend wngbai khamon. Sei 2018 o jodi chwng CPM no norwi rohorwi manya hwnkhe, tini oro kwbangma media jara Tipraland ni hamjaknai, media Tipraland ni andolon no movement khlai tongnai, je prochar khai tongnai rokno, borok no bo sini sini wngwi borok no nok bisingo chobwi tongnai khamon takhuk tai bukhuk chwng. Ei rokom poristiti wngkha aphuru, je karone gonotantrik andolon porjonto khlaina riya je CPM, bwrwiphang buphang hai ei CPM no IPFT, BJP no khomota achukriwi ei CPIM no utkhat khlai ma rohorkha takhuk tai bukhuk chwng. Bui aphuru kwbangma no hinjak BJP no oro twi phaikha, BJP no oro twi phaikha. Ma tongkha. Tubiya hwnkhe chwng tini oro andolon khlainani. Tini Motha hinwi kwtal dol nongkhorwi andolon khlainani siko. Tini IPFT para para o je gram rally khlainani siko. Ei IPFT.